Salam mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. Minggu enda ibereken Tuhan kesempaten man banta. IberekenNa gegehta, iberekenNa waktu guna banci sipakeken merenungken Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta. Jadi, sope denga ipeseh kami kata enda dengan semangat si ibereken Tuhan man banta, si pindo gegeh man banta, gelah erlayas Kata Dibata enda guna banci sidalanken ras siangkai i bas kegeluhenta kerina anak-anak Dibata. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken ras merenungken KataNdu, Tuhan. Seh maka perenungen enda naruhken kegeluhen kami, ngasup kami makeken ras ndalankenca. Kesah Si Badia jadi teman kami si tuhu-tuhu, gelah banci KataNdu e bereken kebenaren i bas pengangkan ras pe pendalinken kami i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Kekelengen kami kerina kita. Mari sibuka Pustaka Si Badianta erpalasken kitab 2 Kronika pasal 34, ayat 1 seh ku bas ayat 7, iogeken kami kata enda man banta kerina. Josia umur 8 tahun tupung ia jadi raja Juda. Jenari merentah ia i Jerusalem 31 tahun dekahna. Ilakokenna kai si ngena ate Tuhan. Iusihna perbahanen nini-ninina Raja Daud, janah alu tutus iikutkenna kerina undang-undang Dibata. I bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, tupung ia nguda denga kal ia mulai nembah man Dibata nini-ninina Raja Daud. 4 tahun kenca si e ia mulai ngeruntuhken ingan-ingan ersembah man berhala-berhala, gana-gana Dewi Asera, bage pe kerina gana-gana si deban. Arah perentahna, iruntuhkenna anak buah batar-batar ingan ersembah man Baal, janah batar-batar ingan nutung si merim-merim si ndeher i je pe irontaskenna. Iripukkenna jadi abu gana-gana Dewi Asera, bage pe gana-gana si deban, jenari icaburkenna abu e ku babo kuburen kalak si enggo mereken persembahen man gana-gana e. Itutungna tulan-tulan imam-imam perbegu i babo batar-batar inganna ersembah. Alu ngelakoken kerina si e, ibahanna Juda ras Jerusalem mulihken bersih rikutken aturen agama. Bage ka pe perbahanen i bas kuta-kuta si enggo radas i daerah-daerah Manasye, Efraim, bage pe Simeon seh ku Naftali i utara. I belang-belang daerah kerajaan utara iruntuhkenna batar-batar ras gana-gana Asera. Iripukkenna gana-gana e jadi abu, janah iperperkenna kerina batar-batar ingan persembahen si merim-merim, kenca bage mulihken ia ku Jerusalem. Cibarendam pengogen Kata Dibata si menjadi palas renungenta. Tema i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda emkapen, ndalanken si ngena ate Tuhan. Salam mejuah-juah, salam kekelengen i bas Tuhan man bandu kam kerina perpulungen kami. Tentu meriah ukurta ras malem ateta. Kesempaten ibereken Tuhan man banta. Ikut kita ngorati Kata Dibata, merenungken Kata Dibata, si ngajar kerina kegeluhenta, gelah kita ncidahken ras ncibalken kerina geluhta semakin baik hari lepas hari sebagai persembahen si nggeluh si ibereken kita arah orat nggeluh si payo i lebe-lebe Dibata. I bas kita memaknai tema enda, sebagai pengantar ikataken kami man banta kerina. Selaku kalak si erkiniteken man Dibata, perlu kal sibuktiken i bas kegeluhenta tentang sebuah arti dan makna tanggung jawab. I bas kita ncidahken tanggung jawab sebagai kalak si erkiniteken e, kai nge perbahanen si mehuli si ngena ate Dibata si enggo silakoken kita i bas kegeluhenta? Enda perenungen si mbages kal. Perbahanen kai nge si enggo sicidahken sebagai wujud damai sejahtera, si mereken kemalemen ate, si buktiken kita i bas jabuta, i bas gereja, i bas masyarakat termasuk bangsa ras negaranta enda? Tentuna si i jenda perbahanen ras tanggung jawab ndalanken si ngena ate Dibata perlu kal pembaharuan perukuren ras perbahanenta kerina. E maka i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, Uga maka kita ngasup ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Mari kita ipersingeti da ras pe erlajar kita arah bahan perpulungen jabu-jabuta enda, gelah kita diingatkan dan diajar uga kita ngasup ncibalken ras kai harus sidalanken kita, gelah si ngena ate Dibata e ngasup kita ndalankenca. Belajar kita dari pengalaman Josia. Josia tentuna kalak si nguda denga, si ibahanna i bas ndalanken si ngena ate Dibata emkapen. Yang pertama, mengubah keadaan yang lebih baik lagi i tengah-tengah bangsa Tuhan. E maka si peduaken secara umum si idah jenda, alu mereformasi di bidang spiritual bage pe di bidang moral. Enda me bagin pendahin sebagai raja, sebagai kalak si bertanggung jawab ndalanken si mehuli i lebe-lebe Dibata si icidahken Raja Josia. Terdauhen masuk kita ku bas perikopta. Si pertama si idah i bas perikopta ayat 1 seh ku bas ayat 2. Enda sebuah identitas dan statusna i bas ia, i bas nuriken ise kin Josia. Mulai i bas umurnya yang begitu masih sangat muda, dia sudah menjadi seorang raja man kalak Juda. Bage ka pe uga dekahna 31 tahun dekahna ia memerintah i Juda sebagai raja, janah pe i bas si ilakokenna si ngena ate Tuhan, janah tutus ia ngikutken undang-undang Dibata. Enda me nuriken status Josia si ipake Dibata guna ngelakoken sada perubahan, mereformasi ke arah yang lebih baik lagi. E maka i bas bagin si peduaken si menjadi oratenta, ayat 3 sampai dengan ayat 7. I jenda tentu si idah kai si ilakoken Josia sebagai pemimpin guna ndalanken si ngena ate Dibata. Si pertama si idah i jenda emkapen si ilakoken Josia adalah dia mengutamakan mencari Tuhan ras pe ndalanken kai si ngena ate Dibata. E maka tuhu kal darami lebe kinirajan Dibata, maka icukupkenna kai si perlu man banta. Enda ikataken i bas kitab Matius. Enda ilakoken Josia. Dia utamakan mencari Tuhan dan bagaimana melakukan kehendak apa yang Tuhan mau di dalam kehidupanna, enda prioritas utama si ilakoken Josia. E maka si peduaken, kenca ia mencari Tuhan, dalanken si ngena ate Dibata, tentu ia mempraktekken kai si ngena ate Dibata e, termasuk mpekena si man pekenan i tengah-tengah kegeluhen kalak Juda. Emkapen ngeruntuhken ingan ersembah man berhala-berhala. I ja ersembah man berhala-berhala enda pe enggo semal terjadi i bas Juda enda, termasuk keluargana pe ngelakoken hal yang demikian. Jadi i bas ia ngeruntuhken ingan ersembah enda, berarti i jenda teridah memutuskan mata rantai dosa si ilakoken keluargana bage pe bangsa Dibata enda. Jadi, i bas ia enggo mengetahui bagaimana hidup di dalam Tuhan, tentu tehna uga ka ncibalkensa ras ngelakoken uga kin si tuhuna nggeluh ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Tentu reformasi si ilakokenna la terjeng i bas kegeluhen si ilakoken keluargana, mulai i bas bapana seh ku nini bulangna, tapi i bas kegeluhen si semal si ilakoken bangsa Jehuda enda nembah man berhala pe, kerina enda dia putuskan mata rantena, alu ngeruntuhken nutung kerina sembah-sembahan berhala-berhala si lit i bas Juda i bas paksa enda. E maka si peteluken si idah i jenda e me kapen mpehuli rumah pertoton man Tuhan. Adi enggo enda ihancurken ingan ersembah man berhala-berhala, tentu ada konsep yang baru menggiring keluargana ras sinursuna kerina, termasuk man kerina kegeluhen kalak Juda, gelah kembali enda menempatken Dibata i bas kegeluhenna. E maka si peteluken ilakokenna memperbaiki kembali rumah pertoton e, janah dimanfaatkan sebagaimana mestinya, menempatken Dibata arah kehadirenNa i bas rumah-rumah pertoton. Fasilitas enda enggo enda ipesikap kembali. E maka dahin si peempatken enda, emkapen, adi enggo ipekena rumah pertoton, tentu i bas rumah pertoton e kai harus ilakoken. Bagin si peempatken si ilakoken Josia i jenda emkapen, ndatken Kitab Taurat, ngogeken Kitab Taurat, guna i bas rumah pertoton e iorati me pengajaren-pengajaren Taurat enda kembali diberikan kepada bangsa Jehuda. Jadi enda me si ilakoken Josia guna banci melakoken sada pendahin perubahen, gelah banci enda Dibata, kehadiren Dibata e kembali diposisikan. Perayaan-perayaan keagamaan enda enggo mulai ilakoken, bahkan ngorati Undang-undang Taurat si kin enda bagi semalna kembali digaungkan guna mengajar kehidupan bangsa Jehuda, memposisikan iman kembali percaya kepada Tuhan. Enda me si ilakoken Josia i bas bahanta enda. E maka kai gunana kata enda sialoken erpalasken arahan tema si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda? Salah sada lebe. Kerina kita sebagai anak-anak Dibata, kenca kita ngaloken kata enda, kita diingatkan tentang sebuah kesempaten. Kesempaten i bas kegeluhenta enda, ula kal pernah sia-siaken. Ula kal biar berlalu kesempatan yang ada, tapi pakelah e guna ngelakoken sada pembaharuan. Sebab kita kerina sebagai anak-anak Dibata, kita yakin dan percaya, baik secara pribadi, i bas jabunta, i bas gereja, masyarakat, melala kal si perlu man pekenan. Tapi kesempaten si ibereken Dibata man banta enda, lakokenlah kesempaten enda untuk mengubah dari perilaku yang tidak baik menjadi baik, terutama si terapken i bas jabuta masing-masing. Si peduaken si menjadi renungenta. I bas kita ngidah kecibal kegeluhen jabuta kerina, perpulungen ni Tuhan, tentu apa yang terjadi saat ini, ula hanya kita fokus uga kita bekerja keras, uga kita ngelitken kerina fasilitas si menjadi warisen man anak kemputa ku pudi wari enda. Tapi perlu kita mengingat, apa warisan yang perlu kita wariskan kepada anak cucuta, anak jabuta, gelah banci ia erpalasken tema enda ndalanken si ngena ate Tuhan. Wariskenlah biak erkemalangen man Tuhan sebagai pengajaren si tetap ipelimbarui, si tetap enda si mamahken, si ajarken man anak jabuta, gelah warisen enda ialokenna, ia pe seh ku bas kemputa pagin, ia tetap erkemalangen ras ndalanken bagi si ngena ate Tuhan, dan bertanggung jawab untuk melakukan perubahan yang lebih baik lagi, si tertanem i bas biak ras orat geluhna. Si peteluken si menjadi renungenta. Ula pernah kita mbereken kesempaten berkompromi ras doni enda ngelakoken dosa. Tapi arah pengajaren si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta enda, bentengilah hidup kita, pemahaman kita, pengelakokenta i bas kita ndalanken bagi si ngena ate Tuhan e, gelah banci enda menjadi identitas si jelas kal bas kita. La enda ipengaruhi alu kuasa dosa, la ipengaruhi alu pengajaren si papak, si erbahanca geluhta ikuasai ras irintak alu pengajaren si la payo i adep-adepen Tuhan. Tapi jauhkanlah hidup kita dari kompromi arah perbahanen dosa. Tapi berikan komitmen yang jelas dan pasti ras terbukti i bas pengelakokenta bahwa kita ngelakoken si ngena ate Tuhan. Ras pe selanjutna, umur nguda. Terkadang usia muda kita menunda-nunda waktu. Bahkan usia muda terkadang kita ngatakensa bahwa tidak memiliki pemahaman dan pengalaman. Tapi usia muda adalah usia sangat kreatif bagi si icidahken Josia. I bas usia muda, ketika dia mencari Tuhan dan hidup di dalam Tuhan, ngasup ia kreatif ngelakoken si ngena ate Tuhan dalam pembaharuan spiritualitas dan moral. Ula sempat ketika anak si nguda e terjerumus ku bas perbahanen moral si la payo man Tuhan. Tapi berilah kemudaan mereka arah kehadirenta kerina, arah motivasi, arah teladan, arah pemabeita, gelah anak si nguda e pe mampu melakuken sada hal yang sangat kreatif untuk ngelakoken sada hal si ngena ate Dibata. Si terakhir, ula curnaken Dibata arah pendahinta. Arah pendahinta maksud kami, tentuna kita kerina beda-beda nge pendahinta. Lit deba bas instansi pemerintah, swasta, perbinaga, kai si debanna. Kai pe pendahinta nggeluh i bas doni enda, bahan maka arah pendahinta e Dibata ermulia, sebab arah pendahinta e pe kita makeken ras ndalanken si ngena ate Dibata. Endam si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta. E maka, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta lit aksi si ituntut man banta. Nina aksi enda, i bas PJJ-nta e situlisken kata-kata pujin si mehuli, positif, nandangi temanta, bapa nande, jenari e sibelasken janah erpadan dalan kenca. Umpamana, nina perbulangen bapa man ndeharana nande i tengah-tengah jabu, "O kam turang keleng ateku, bujur kal kukataken man bandu sebab seh asa genduari tetap denga iperdiatekenndu aku. Erpadan aku gelah aku pe mperdiateken kam lebih asa si enggo-enggona." Enda sebagai contoh, lebih asa si e tentu banci ka nge enda silakoken sebagai aksi, nulisken kata-kata positif si erbahanca kalak pe semangat, meriah ukurna, malem atena. Jadi kata-kata e la terjeng ukiran kata-kata, lukisan kata-kata, tapi kata-kata yang kita ucapkan itu harus kepeken sidalanken, labo kata-kata ngenca ipindo, tapi kata-kata itu buktikan dari perbahanenta. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu, selamat ndalanken si ngena ate Tuhan. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Ertoto kita. Ajari kami tetap ndalanken si ngena ateNdu, Tuhan. Mperobahi lagu langkah, pengerana, pemikiren ras sikap kegeluhen kami, gelah terjadi perubahan ku bas si lebih baik lagi. Bereken gegeh kengasupen guna banci idalinken kami. I bas Kristus endam pengarapen ras pertoton kami man baNdu. Amen.